Bismillah, walhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Chers étudiants, salam alaikum. Nous battons faire la vidéo de cours, donc la suite, dans le chapitre dynamique. Donc là, on va parler des lois de Newton. On va 5 points, Inch'Allah. On va parler du vecteur force, le principe d'inertie qui représente pour nous la première loi. On va parler des repères d'inertie, al-ma'alim al-ataliya ou al-ma'alim al-ghaliliya. On va parler aussi du principe fondamental de la dynamique, la deuxième loi, et on va aussi voir le principe des actions réciproques. Donc, le vecteur force. Donc, ce qu'il faut savoir, c'est qu'on est en train de, c'est-à-dire reconstruire la mécanique, les origines, comment tout a été défini par Newton. Bon, comment ça a été défini par Newton? Je parle du vecteur force, je ne parle pas de la force. La force, en tant que concept, l'être humain كان يعرفها من قبل Newton. Mais كان يعرفها par instinct ou là par intuition. إنسان كيشوف واحد يقدر يرفد des poids كبار يقول عنده une grande force ولا قوة كبيرة. Newton, il a modélisé cette force, il lui a associé une grandeur mathématique qui va nous permettre de faire des calculs. Donc, Newton, il modélise la force sous forme de vecteur. Alors, là, pour vous montrer ce qu'il a fait, je suppose que j'ai un mobile, mutaharrik de masse M, qui se déplace en ligne droite avec un mouvement rectiligne uniforme. Donc, عندي متحرك يمشي على مسار مستقيم. هذا المتحرك كتلة تاعو M ثابتة وراه يمشي بحركة مستقيمة منتظمة. Donc, عنده une quantité de mouvement. On a défini dans la vidéo précédente ce que c'est que la quantité de mouvement. عنده une quantité de mouvement constante. Donc, تقعد toujours la même. عندكم كي يلحق le point A, il va être dévié de sa trajectoire. راح ينحني على المسار تاعو حتى يلحق un certain point B. ومن بعد à partir du point B يعاود ياخذ مسار مستقيم يعاود يولي عنده mouvement rectiligne uniforme. Donc تولي عنده une autre quantité de mouvement. هذه نسميها la quantité de mouvement initiale والجديدة هذه نسميها la quantité de mouvement finale. يعني la quantité de mouvement اللي ولات عنده après la variation راكو تشوفوا من بعد تبقى constante. Donc عندنا trois étapes du mouvement. Mouvement rectiligne uniforme, ومن بعد هنا عندنا mouvement curviligne ومن بعد mouvement rectiligne uniforme. Donc Newton il raisonne يقول لي شفنا واش معناتها l'inertie. قلنا بلي كان objet il est inerte, ça veut dire quoi? Ça veut dire que إلا كان يمشي لو كان ما تكونش السبة, s'il n'y a pas de cause, il ne va pas يعني sortir de sa trajectoire. Il a ما بين A ou B la quantité de mouvement تاعو, le vecteur quantité de mouvement يحب يقول تاني que le vecteur vitesse il était en train de varier, ça veut dire que كاين حاجة راهي تأثر عليه, كاين حاجة راهي تطبعو dans ce sens. هاد الحاجة c'est une force, c'est un objet extérieur ou bien un objet qui appartient au monde extérieur qui est en train d'agir على l'objet de masse M, راهو يديفيه من la trajectoire تاعو. Maintenant, had la force, je vais devoir la définir. Alors, une force, c'est une grandeur vectorielle. Elle a trois propriétés importantes. Le hamil, la direction, le sens, l'itijah, ou shidda, l'intensité. Elle a un point d'application. Le point d'application, c'est l'objet lui-même. Donc, pour trouver la direction et le sens, il y a le hamil ou l'itijah, Newton, qu'est-ce qu'il fait? Donc, je prends le vecteur P final, je vais le translater, je fais les choses approximativement, c'est juste pour expliquer. Donc, هذا c'est P final, جبتو منه درت له إزاحة ولا انسحاب ولا سحبتو منه لهنا. Je l'ai translaté. ومن بعد, je vais calculer delta P, la variation de la quantité de mouvement. تغير في كمية الحركة, c'est la quantité de mouvement final moins la quantité de mouvement initial. Delta P, c'est ce vecteur-là. Hada, c'est quoi? Hada, c'est delta P. Alors, Newton, pour le vecteur force, il dit la direction et le sens, la direction et le sens
de delta P. Il est quand la quantité de mouvement, elle a varié, ou la variation de la quantité de mouvement de la direction, de le sens, ça veut dire que le vecteur force, il va avoir la même direction et le même sens. Donc, هذه la force. واش بقى لنا son intensité كيف نحسبوها. هنا pour calculer la force, on va faire un petit raisonnement. Plus la force تكون intense, plus la variation de quantité de mouvement تتطلب مدة زمنية قصيرة. Plus ça va demander un temps court. باش تفهموني, supposons يكون عندنا par exemple, ou supposons تكون عندي une voiture, أنا حابب ناكسيليري de 50 km/h à 150 km/h. Donc là, je suis sur autoroute. راني نمشي en ligne droite avec une vitesse de 50 km/h وحبيت ناكسيليري حتى نوصل ل 150 km/h. alors إلا عندي كروسة عندها موتور ضعيف راح تاخذ لي مدة طويلة, c'est-à-dire باش نلحق من 50 à 150 km/h ça va me demander un temps long, نطول باش ناكسيليري. بصح كان تكون عندي une voiture de sport ou une voiture de Formule 1, très rapidement نجوز de 50 à 150. وعلاه parce que le moteur تاعها il est puissant, عنده قوة دفع كبيرة. D'ailleurs les voitures de sport en général quand on les présente sur internet يهضروا عليهم بال 0 à 100 km/h. هذه elle fait le 0 à 100 en 3 secondes, هذه en 2 secondes 8, en 2 secondes 5, هذه elle le fait en 4 secondes, en 5 secondes. Donc كي تعرف الوقت اللي تاخذ السيارة ولا لا فواتور تاعك باش تروح de 0 à 100 km/h تعرف القوة تاعها. قد ما يكون الوقت هذاك قصير قد ما الكروسة هذيك تكون قوية ولا الموتور قوي. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la force elle est inversement proportionnelle à delta T. Delta T c'est-à-dire TB moins TA. يعني قد ما المدة زمنية بين اللحظة وين المتحرك كان في A واللحظة وين المتحرك كان في B, قد ما المدة هذه من A ل B تكون قصيرة قد ما لا فورس تكون قوية باش تقدر يعني تعطينا une variation delta P يعني كبيرة في une durée de temps qui est faible. Donc واش يدير نيوتن F c'est delta P divisé par delta T. Donc هنا vous voyez bien que on a mis le delta T au dénominateur وعلاه pour avoir une force et une durée de temps qui sont inversement proportionnelles. قد ما الوقت يكون قصير قد ما القوة تكون عندها شدة كبيرة, والعكس قد ما الوقت طويل قد ما القوة ضعيفة. En plus, راكو تشوفوا بلي F تتناسب مع delta P, donc ils sont des vecteurs collinéaires, ça veut dire que F عنده الحامل والاتجاه تاع شكون تاع delta P. Donc هذه bien sûr c'est la définition de quoi? La force moyenne entre les instants TA et TB. Maintenant si je veux avoir la force instantanée, c'est-à-dire la force en un instant T, eh bien c'est quoi? C'est la dérivée de la quantité de mouvement par rapport au temps. En fait, on suit toujours le même raisonnement. On fait tendre delta T vers 0 et on obtient l'expression de la force. Donc, هذه est l'expression de la force. C'est la dérivée de la quantité de mouvement par rapport au temps. Donc, maintenant, cherche dans le système SI, le système MKSA. Le temps, c'est des secondes. La quantité de mouvement, c'est des kilogrammes mètres par seconde. Ou, donc, ce sera des kilogrammes mètres par seconde carré, mais attends, le SM Newton. Donc, c'est la définition de la force. On va passer maintenant au premier principe donc, de Newton, ou là, le principe d'inertie, mabda al-atal. Alors, maintenant, je vais commencer par écrire l'énoncé du principe. Donc, si la somme des forces agissant sur un corps est nulle. Donc nul au féminin, ça veut dire que c'est la somme qui est nulle. C'est pas les forces qui sont nulles. ماشي القوة لازم كل وحدة منهم تكون معدومة. هكذاك y a pas de force. يقدروا يكونوا plusieurs forces. صح المجموع تاعهم إذا كان مجموع القوى المؤثرة على الجسم معدوم. Donc المجموع اللي راه معدوم. Si la somme des forces agissant sur un corps est nulle, il est au repos ou en mouvement
rectiligne, uniforme. Donc, comme la vidéo passée, quand on dit principe, ça veut dire que c'est une loi qui ne se démontre pas, mais qui se tient logiquement elle-même, c'est-à-dire ou bien d'elle-même. En fait, là, ça vient de la définition même de l'inertie. Un objet, il ما أثرتش عليه قوة ولا أثرت عليه قوة بصح كنتو تقولوا في الليسي متلاغية المجموع تاعها il est nul. وحدة تانولي ليفي تاع الأخرى. Donc c'est comme si il n'y avait aucune force qui agissait على l'objet هذا ما كاش قوة اللي تأثر عليه. إلا كان أو روبو إلا كان حبس يبقى يقعد أو روبو ما كاش سبب باش يتحرك مش يتحرك وحده. إلا كان يتحرك et bien garder la même trajectoire, c'est-à-dire la même direction, le même sens et le même module pour sa vitesse. Voilà, il a ما كاش قوة دفعه لقدام ما يزيدش في لا فيتاس، ما كاش قوة دفعه للور ما يرالونتيش، وما كاش قوة دفعه دون مانيير لاتيرال قوة جانبية، يبقى ما كاش سبب باش يديفيي من لا تراجيكتوار تاعو وياخد ان فيراج. دونك جسم إلا ما أثرتش عليه قوة تقولوا إذا كان مجموع القوى المؤثرة على جسم معدوم فهو إما في سكون أو في حركة مستقيمة منتظمة. هذا c'est le principe d'inertie. Maintenant, on va définir ce que c'est que le repère d'inertie. المعلم العطائي ولا تقولوا تانيك المعلم الغليلي نسبة يعني العالم غاليلي. On va parler de ce qu'on appelle le problème des observateurs. Donc là, ce qu'on va faire, on va étudier on va présenter une situation problématique. Alors, supposons qu'on a un repère O, X, Y et Z. Je suppose que le repère R, il est fixe. Qu'on a un mobile, pour faire simple, on a un mobile qui se déplace en ligne droite. Le mobile le mouvement il est étudié par le repère هذايا. Donc en fait, il y a un observateur là en haut, il est en train d'observer M ou il درس الحركة تاعو. L'accélération تاع M, le point M ou bien le متحرك M, le repère هذا نسميها l'accélération absolue. Donc là, j'invite les étudiants à revoir la vidéo de cours sur le changement de repère ou là le mouvement relatif. Il a ma famouche en idée. On va un autre repère O', X', Y' et enfin Z'. هذا le repère هذا il est en déplacement. هو تاني كيدرس الحركة تاع M. في le repère هذا R'. L'accélération تاع le point M par rapport à l'observateur اللي راهو هنا سميناها l'accélération relative. وشفنا بلي كاين une loi qui relie هاد les deux. L'accélération absolue c'est égal à l'accélération relative plus l'accélération d'entraînement plus l'accélération de Coriolis. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que les deux repères peuvent mesurer deux accélérations différentes pour le même mouvement. يعني المعلمين يقدروا يقيسوا تسارع مختلف بالنسبة لنفس الحركة. حركة واحدة بصح عندها تسارع في هذا المعلم عندها تسارع آخر في هذا المعلم. وهذا c'est un problème en dynamique. En cinématique, le problème ne s'est pas posé. On n'avait pas défini de repère d'inertie en cinématique. Voilà. Parce que la cinématique, c'est quoi la cinématique? C'est étudier les propriétés des mouvements sans se soucier des forces. يعني دراسة مميزات الحركات دون الاهتمام بالأسباب. On ne parlait pas de force. Mais le problème en dynamique, c'est qu'on va étudier un mouvement où les propriétés du mouvement, on va faire des déductions, استنتاجات على القوة sur les forces. On va voir est-ce qu'il y a une force qui agit sur l'objet ou non. S'il y a une force, quelle est sa direction, quel est son sens, quelle est son intensité. Donc on a un problème. Supposons deux repères, واحد فيهم يشوف بلي هذا l'objet il est en mouvement rectiligne uniforme. Donc il n'y a aucune force qui agit à le point M. واحد اخر يشوف بلي هذا le mobile il est accéléré. Donc يقول لك non, كاين une force اللي تأثر عليه. Or la force هنا c'est quelque chose de matériel. Donc c'est-à-dire physiquement لازم واحد منهم يكون عنده الحق. ما نقدروش نقولوا لو موبيل هذا يتاثر بقوه بصح ما كاش قوه.
إلا حبيتو تفهموني je vais vous expliquer ça par un problème ou bien par un exemple très simple. Supposons أنا نكون sur autoroute في الكروسة تاعي راني رايح dans un sens en ligne droite تكون قدامي كروسة رانا 20 كيلومتر في زوج أنا نمشي ب20 هي تمشي ب20 ونبداو ناكسيليريو كيف Supposons الكروسة تاعي والكروسة هادي يكونوا ايدونتيك يعني متشابهين في كلش عندهم نفس القوة رافدين نفس الحمولة ويتسارعوا بنفس الطريقة عندنا لا ميم اكسيليراسيون دونك أنا كي نلحق 30 هي تلحق 30 نلحق 40 هي تلحق 40 صافي دير كوا صافي دير كو ا شاك انستون كي ندور على دروات نلقى الكروسة هادي راهي قدامي دونك بارابور ليا واش نقول بلي هاد الكروسة ماهيش تحرك باسكو كل ما ندور نشوفها قدامي دونك واش نقول هاد السيارة راهي في سكون الي او ريبو دونك ما راهي تتاثر بحتى قوه نابليكي البرانسيپ دينيرسي بصح لو كان راجل واحد اخر يكون واقف برا ويوبسيرفي هاد السياره واش يشوفها بلي راهي تتسارع يتزيد في لا فيتاس دونك هو ما يقولش بلي ماهيش تتاثر بقوه هو واش يقول بلي كاين قوه يتاثر عليها وراهي في لو سونس تاع الموفمون في اتجاه الحركه دونك هنا بروبليم انا نقول بلي ماهي تتاثر بحتى قوه والانسان اللي واقف برا يقول راهي تتاثر بقوه شكون اللي عنده الحق هنا بيان سور هو اللي عنده الحق وعلاه هو il est fixe il est en train de voir le mouvement تاع لا فواتور هاديه انا واش راني ندير راني نغلط في روحي باسكو علاه انا في الصح راني ناكسيليري معاها سي بور سا بارابور ليا نحس كي لي ماهيش تحرك نشوفها توجور قدامي اون فيت لو فيت لي انا راني ان روبير اكسيليري انا بدات راني نسارع ما عنديش لو دروا ندير اون ايتود ديناميك تاع هاد لي زوبجي دونك واش حبيت نلحق لكم سي كو لا ديناميك اللي راح نقراوها دوك في هاد الشابيتر لي لوا تاعها ما عندناش لو دروا دو لي زابليكي دون نيمبورت كيل روبير اون دوا ديفينير ان روبير اللي عندنا الدروا نطبقوا فيه قوانين نيوتن الوغ افون دو لو ديفينير باش تفهموا واش راني حاب نقول on va voir un petit exemple simple on va faire une expérience d'esprit بصح تعاونكم تفهموا l'objectif تاع هاد لو باراغراف هذا Alors là, ce que j'ai représenté ici, c'est quoi? On a un bus, et le bus, il va se présenter dans trois situations différentes. On a hafila, mais le bus il est au repos, يعني hafila sakina. Je suppose que qu'il y a un feu rouge أو شاعل, chauffeur راهو معبز على الفران, le bus تاعنا راهو حابس. هذه première situation. Le feu vert يشعل, le bus il démarre, donc c'est la vitesse du bus, ou كي ندير لكم une flèche هكذا, ça veut dire la vitesse راهي تزيد. Pour simplifier, je suppose que le mouvement du bus, c'est un mouvement rectiligne uniformément accéléré. حركة مستقيمة متسارعة بانتظام. البوس راهو يأكسيليري لقدام. ومن بعد في la dernière situation, البوس يلحق une certaine vitesse limite 50 ولا 60 km/h اللي ما يقدرش يديباسيها. واش يدير الشوفير؟ خلاص يكمل بهذيك لا فيتاس ما يزيدش. دونك عندنا 3 situations. البوس au repos, le bus en mouvement rectiligne uniformément accéléré, donc حركة مستقيمة متسارعة بانتظام. ومن بعد البوس يمشي avec un mouvement rectiligne uniforme, حركة مستقيمة منتظمة, vitesse constante, يعني سرعة ثابتة. Ce que je vais faire, c'est que dans le toit تاع البوس, يعني داخل البوس هذا في السقف تاعو, nfixer un pendule simple, نواس بسيط. Donc un pendule simple, c'est quoi? C'est une masse ponctuelle, كتلة نقطية معلقة في خيط مهمل الكتلة. Donc c'est une masse ponctuelle suspendue à un fil de masse négligeable et inextensible et tout. Wesh ندير? Ce que je vais vous demander de faire, dans chacune des trois situations, on va représenter la position du pendule. On va voir quelle est la somme des forces qui agissent sur la masse M, يعني somme des forces agissant sur petit m, le film douche masse mais je vais voir quel est le mouvement de M, est-ce qu'il est au repos, est-ce qu'il est au mouvement rectiligne, est-ce qu'il est uniforme ou non. En bas, je vais voir est-ce que le principe d'inertie est vérifié. Est-ce que مبدأ العطاء محقق أم لا. كي نشوفوا le principe d'inertie s'il est vérifié ou non نعرفوا le repère اللي رانا نخدموا فيه est-ce qu'il est un repère galiléen ou non. Donc هنا on va faire répondre à toutes ces questions dans deux repères. Je vais répondre dans un repère lié au sol, مع المرتبط بسطح الأرض. Donc, كي يكون راجل واقف برا sur le trottoir, qu'est-ce qu'il va voir? كيف راح يشوف الكتلة هذه dans les trois situations? Donc, le sol, c'est ça. هذا c'est le sol. Donc, إنسان واقف برا, كيف يشوف la masse? Quelles sont les forces اللي راح يشوفهم?
Ou quel est le mouvement donc قلت تاع la masse? Est-ce que le principe d'inertie par rapport ليه محقق ولا لا? Pour ce qui est du repère lié au bus, je suppose راجل واقف à l'arrière du bus هو l'observateur كاين إنسان واقف donc هذا c'est le repère lié au bus راه واقف à l'arrière ولا قاعد في un siège في l'arrière du bus هو تانيك il va observer la masse et il va répondre aux mêmes questions. Alors نبداو بلا première situation هي السهله كي يكون لو بوس او repos هنا ما كاش ديفيرونس بين هاد الزوج. هاد لو بوين راهو حابس بارابور لهذا اون فات البوس كي ما يكونش يتحرك هو ولو سول سي لا ميم شوز. دونك هنا لا بوزيسيون je l'ai déjà représenté. La somme des forces واش عندنا هنا؟ عندنا le poids ou la tension du fil. La tension c'est توتر الخيط. Alors si vous voyez bien la somme des forces elle est nulle. Ou la masse راهي au repos. Alors هنا, qu'est-ce qu'on peut dire du principe d'inertie? On peut dire qu'il est vérifié. مبدأ العطالة محقق. Il est vérifié وعلاه parce que le principe d'inertie واش يقول si la somme des forces agissant sur un corps est nulle, donc هاهي مجموع القوى معدوم, il est au repos ou bien en mouvement rectiligne uniforme. هنا راهو au repos. Donc le principe d'inertie est vérifié, ça veut dire quoi? Ça veut dire que le repère lié au sol, c'est un repère. Un type de repère, ou نقولوا inertiel. يعني معلم تقولوا عطالي. هنا تانيك c'est un repère inertiel. Maintenant, je vais examiner la deuxième situation où le bus يكون en accélération. هنا راح تشوفوا بليك لو بوندول يكون في هاد لا بوزيسيون. ما نهضرش على كاين واحد المده زمنيه قصيره بزاف وين كي ديماري الموفمون تاع البوس تشوفوا البوندول يرجع للور. حنا خلاص اون فا ايتوديي لا سيتوياسيون وين البوندول رجع ويشد بلاصتو ويقعد مايل هكذا. اون فات هادي تكونوا لو ماركيتوها كي تكونوا في كروسه. لو كان تاكسيليري بكم للقدام وتاكسيليري بروتالمون واش يصرى لكم نتوما توليو اللور وتقعدوا لاصقين في السياج. تقعدوا لاصقين في السياج حتى وين تحبس لاكسيليراسيون تعاود تولي تمشي بون فيتاس كونستانت ومن بعد تعاودوا ما تشدوا لا بوزيسيون تاعكم توليو ما تحسوش حاجه اللي تاثر عليكم. دونك اون فات التسارع لاكسيليراسيون هو اللي ياثر على الاجسام. لو كان ريبريزونتيو لا فورس عندنا لو بوا وعندنا لا طونسيون دو فيل. لو كان نرسم لا سوم دي فورس كي نجمعهم هم قبيله كي جمعنا لي دو فورس لا سوم دي فورس كانت نول. هنايا كي نجمعهم عندنا اون فورس نسميها اف توتال. دونك لا سوم دي فورس عندنا اون فورس توتال كي ني با نول. Maintenant, quel est le mouvement de la masse par rapport au sol؟ واش معناتها؟ حبي يقول كي يكون انسان واقف برا وتقولوا له شنو هالحركه تاع الكره، يقول لكم c'est un mouvement rectiligne uniformément accéléré. En fait الكره راهي داخل البوس تجي جايزه مع البوس. دونك بور كالكان كي يدور يعني انسان اللي راه واقف برا بالنسبه ليه الحركه تاع الكره هي نفسها الحركه تاع الحافله. دونك هو بور لوي كي يشوف البوس جايز يشوف الكره هذيك جايزه معاه. دونك هو بالنسبه ليه الحركه تاع الحافله والحركه تاع الكره سي لا ميم. باغ كونت هذاك اللي راه واقف لداخل البوس لا ماس يشوفها حابسه. دونك بور لوي اللي هو ريبو. وهنا اللي كاين بروبليم خلل. كي نجيو عند لو سول اون با دو بروبليم. لو برينسيپ دينيرسي واش يقول؟ سي لا سوم دي فورس اي نول عندنا repos ou bien en mouvement rectiligne uniforme. Ça veut dire que إلا كانت ما راهي ni au repos ni en mouvement rectiligne uniforme. كيما هنا راهي dans un mouvement rectiligne uniformément accéléré حركة متسارعة. إما لا forcément la somme des forces elle n'est pas nulle. هذه donc c'est la contraposée, l'axe نقيض. ومن بعد je vais faire une petite remarque sur ça. À la fin de la vidéo, je vous invite à la suivre. Donc هنايا pour lui tout est logique. مجموع القوى غير معدوم سي بور سا كاين تسارع. اون فات il va expliquer ميم البوس كي يروح للقدام واش يدير؟ يجبد الخيط دونك يميل واش يدير؟ يجبد لا ماس. هاد لا فورس هي اللي راهي تخلي لا ماس تاكسيليري مع البوس تمشي معاه. مي بور لو repère lié au bus il y a un inconvénient, il y a un problème. La force elle n'est pas nulle. هو يشوف بلي كاين une force
بصح la masse elle est au repos. وهذه c'est une contradiction, تناقض. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que pour le repère lié au sol, le principe d'inertie est vérifié. Donc le principe ou bien le repère lié au sol, c'est un repère inertiel. Par contre, pour le repère lié au bus, dans la situation, le principe d'inertie, il est non vérifié. Bien, il n'est pas vérifié. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que ce repère, dans la situation, le ma'lam, le مرتبط بالحافلة, non inertiel. Ce n'est pas un repère inertiel. دونك هنا رانا في حاله وين الحافله معلم غير عطالي ولا تشوفوا طحنا في اون سيتوياسيون اللي تشبه ليكزومبل اللي مديتو من قبل تاع لي دو فواتور. لو بوس كي يكون اون اكسيليراسيون نسيو نابليكيو فيه لو برانسيب دينيرسي مدلنا نيمبورت كوا. دونك اون نا با ou bien on peut pas appliquer le principe d'inertie dans un repère qui n'est pas inertiel. En fait, لو كان نحبو نجوستيفيو كيف هاد لا ماس راهي او روبو نوليو نخترعو حنا اون فورس نقولو حتما كاين اون فورس رايحه لور دو تيل سورت كو هذيك القوه زائد هادي زائد هادي سي ايكال زيرو. مي هذيك لا فورس اسكال اكزيست؟ نيكزيست با. في الصح اللي صرا اللي راهو داخل ما يفهمش واش صرا، واش يقول باللي لا ماس ولات لعندو. هي في الصح ديروا في بالكم تبعوا مليح هنا باش تفهموا واش صرا. ماشي لا ماس اللي ولات للور، نو، سي لو توا تاع البوس كي افونسا دا الخيط القدام ومن بعد بدا يكركر لا ماس معاه. دونك هنا لا ماس ما ولاتش للور، سي البوس اللي راح للقدام وداها معاه. دونك هادي سي بور كومبروندر سكي سي باسي. دوكا نوليو لا ديرنيير سيتوياسيون. قلت لكم اون فوا لو بوس يعاود يولي يمشي على فيتاس كونستانت اون ريسون بلو ريان. هادي سي اون اكسبيريونس تقدروا ديروها وحدكم في الكروسه. اون جينيرال كي تركبوا البوس وين كاين لو ريسك باش الانسان يطيح لازم يشد بيان كي يكون واقف، سي كي يقلع البوس ولا كي يفريني. مي الا كان ولا كي ياخذ ان فيراج البوس الا كان عنده موفمون ريكتيلين يونيفورم نقدروا نطلقوا يدينا ما نحسوا والو. دونك سي لا ميم شوز. هنا لو بوندول il va revenir vers sa position initiale والبوس راهو يمشي. هنا عندنا لو بوا هذوما لي فورس. دونك je réponds aux questions. La somme des forces elle est nulle. Maintenant, le mouvement de M dans le repère lié au sol, الإنسان اللي يكون واقف برا كاش يشوف لا ماس؟ يشوفها موفمون ريكتيلين يونيفورم. قلتها لكم الإنسان اللي واقف برا يشوف لا ماس جايزه مع البوس. البوس راهو يمشي افيك ان موفمون ريكتيلين يونيفورم، بور لوي سي ان موفمون ريكتيلين يونيفورم. الإنسان اللي راه واقف داخل البوس يشوفها راهي حابسه روبو. هنا باغ كونتر ما عندناش مشكل بور لي دو repères باسكو قلنا si la somme des forces agissant sur un corps est nul, il est soit au repos, soit en mouvement rectiligne uniforme. Donc, le principe d'inertie est vérifié dans les deux repères. Donc, le premier repère, c'est-à-dire le repère lié au sol, c'est un repère inertiel. Le deuxième repère, il est tonique inertiel. Donc, qu'est-ce qu'on peut déduire? C'est que si je veux étudier un problème physique du point de vue de la dynamique, si je veux faire une étude dynamique, il faut choisir un repère d'inertie, un repère inertiel. Alors, par définition, c'est quoi le repère inertiel? C'est le repère où le principe d'inertie est vérifié. Où je connais les repères? Soit les repères fixes, qui connaissent un repère qui met le bus qui est en repos, qu'un repère d'inertie. Ou là, n'importe quel repère واحد آخر يتحرك مصح إلا كانت الحركة تاعو مستقيمة منتظمة، mouvement rectiligne uniforme. En fait, le repère لو كان يكون accéléré ولا ياخذ un virage يولي يعطينا n'importe quoi يولي le principe d'inertie ما يوليش فيريفي. يعطيكم حاجات فيهم تناقض. سون دي فورس مجموع القوى غير معدوم بصح الجسم فيه سكون، ولا العكس يعطي لك مجموع القوى معدوم ويقول لك بالجسم هو يتسارع. هنا في الصح المعلم غير عطى لي ما عندناش الضروه نطبقوا فيه القوانين تاع نيوتن.
Donc, si je veux définir le repère d'inertie, donc, il s'agit de tout repère où le principe d'inertie est vérifié. Donc, il s'agit de tout repère où il مبدأ العضلة راهو محقق. Donc, شكون هما هاد les repères? Les repères fixes. ومن بعد بصح حنا واش شفنا هنا؟ Le bus تاعنا كي كان en mouvement de translation uniforme bien en mouvement rectiligne uniforme كي كان البوس عنده حركة مستقيمة منتظمة بالنسبة للمعلم العطالي اللي نعرفوه الأول. حنا في هاد l'exercice كاين un repère اللي قعد عطالي durant toute l'expérience اللي هو le sol. Le bus qui كان en mouvement rectiligne uniforme par rapport au sol هو تاني كان معلم عطالي. عباكم واش حاب يقول؟ حاب يقول يسوفي نلقاو معلم عطالي واحد كل جسم آخر يكون عنده حركة مستقيمة منتظمة في هذا المعلم، هذاك الجسم تاني نقدروا نعتبروه عطالي. دونك يسوفي نلقاو واحد. دونك شكون هما لي repères d'inertie؟ سي لي repères fixes et tout repère يعني كل معلم en mouvement rectiligne uniforme par rapport à un repère d'inertie. Bien sûr هنا دونك واش قلت؟ ما هي المعالم العطالية؟ هي المعالم التي يتحقق فيها مبدأ العطالة. شكون هي المعالم الثابتة أو كل معلم في حركة مستقيمة منتظمة بالنسبة لمعلم عطالي معروف. برك هنا نديرو بيت ريمارك وراه لو روبير فيكس في كاع الكون dans tout l'univers. قلنا déjà dans une vidéo précédente بليك c'est difficile à trouver. En fait ما كاش ça n'existe pas. هادي c'est une vision idéaliste. لا بلانيت تاعنا تدور على روحها، تدور على الشمس قلت لكم يدور على لو سونتر تاع لا غالاكسي وكاع لي غالاكسي elles sont en mouvement les unes par rapport aux autres. المجرات كلها تتحرك هذه بارابور لهذه. دونك وراه المعلم اللي نقدروا نعتبروه فيكس. en fait في الفيزيك واش يديروا quand on veut étudier le mouvement d'un objet نخيروا معلم اللي بالنسبه للمده الزمنيه تاع الدراسه تاعي نقدروا نعتبروه كي اللي ما تحركش. باغ اكزومبل في الليسي عرفتوا المعلم المركزي الشمسي لو روبير هيليوسنتريك. سي ان روبير المركز تاعو وين جاي في الشمس وعنده دي زاكس اورينتي فيغ دي زيتوال لوانتن. دونك المحاور تاعو نوجهوها نحو نجوم بعيده جدا دو تيل سورت كو هاد المعلم صدير هادوك لي زيتوال باش يبدلوا بلاصتهم لازم لهم دي مليون داني. دونك بارابور لينا في اون ايشيل دو طون اللي نخدموا فيها حنا نقدروا نعتبروهم بالتقريب ثابتين. دونك ما اكزيستيش معلم عطالي بارفي. اون فات نخيروا معلم اللي نقدروا نعتبروه ثابت في المده الزمنيه تاع الحركه اللي راح ندرسوها. هذا هو المعلم العطالي باش تكونوا فاهمين. دونك maintenant je passe au quatrième point de cette vidéo. Donc هنا on va voir ce que c'est que le principe fondamental de la dynamique. يقولوا له le PFD المبدأ الأساسي للتحريك. des fois يقولوا له تانيك RF des relations fondamentales de la dynamique. Alors si un objet de masse M si نعطيلكم l'énoncé نوريلكم نيجو. si un objet ponctuel bien sûr أنا نقراو dynamique du point matériel. si un objet de masse M constante إذا كان جسم عنده كتلة M ثابتة subit يعني يتعرض subit une force F il aura une accélération donnée par donc إذا كان جسم كتلته M ثابتة يتعرض لقوة F راح يكون عنده تسارع. هذا التسارع يعطى بالعلاقة F égale ma.
دوكا نديرو دي بتيت غومارك. إلا ما كانش عندي قوة وحدة، كانوا عندي عدة قوى، الأشعة قابلة للجمع، on peut les superposer. دونك تما ما نوليش نقولو القوة F، نقولو إذا كان دونك هنا نوليو نقولو لا سوم دي فورس، فورس دي فوا يكتبو اكستيريور، القوة الخارجية اللي تأثر على الجسم، سي إيكال لا ماس فوا لاكسيليراسيون. هادي بخومييغ غومارك. دوزيام غومارك منين جا هذا وعلاه إلي فالابل كون لا ماس إي كونستونت. أون فيت حنا شفنا بليك لا فورس تيغال لا فورس كي agit sur un objet. إلا تشفاو لا بخومييغ اكسبيريونس اللي درناها كاع في هاد لا فيديو، la force qui agit sur un objet, qui dérive de sa trajectoire, ou là, qui accélère, ou là, qui décélère, c'est la dérivée de sa quantité de mouvement par rapport au temps. Donc c'est dp sur dt, et c'est égal à quoi? C'est d sur dt de mv. La quantité de mouvement, c'est la masse fois la vitesse. Il a quand la masse constante, la dérivée, ou j'ai pas dv sur dt. Ça veut dire quoi? C'est m fois a. Donc vous voyez bien que لو كان لا ماس جات فاريابل، لو كان لا ماس تتغير كيما السرعة هنا، يولي عندي جداء تاع الدالتين، ونشتق ام نضرب في في ونشتق في نضرب في ام. لتما ما عنديش الدروا نابليكي لو برينسيپ فوندامونتال دو لا ديناميك كيما كنتو تعرفوه في الليسي، لازم نخدم ديريكتومون بهذا. دونك هادي دونك قلنا هادي سكو جو فوز مونطري سي دو فيان لو برينسيپ d'inertie. دوكا حبيت نزيد ندير دونك هادي بروميير ريمارك. دوزيام ريمارك une dernière remarque, هذا يزيد confirmer لنا واش شفنا مقبل في la vidéo précédente quand on a défini l'inertie. إلا تشفاو قلنا l'inertie c'est la résistance qu'oppose un corps à toute modification de son état de mouvement. العطلة هي مقاومة الجسم لكل تغيير في حالته الحركية. هنا نشوفوها بيان، وعلاه كي نكتب F égale MA ça veut dire que A c'est égal à F sur M. دونك ان اوبجي نأثر عليه بقوة، واش رانا نرماركيو؟ كل ما الكتلة تاعو تكون كبيرة كل ما التسارع تاعو راح يكون ضعيف، وعلاه الكتلة تاعو هي العطالة. كل ما الكتلة تاعو تكون كبيرة يجينا صعيب باش نحركوه، يعني يجينا صعيب باش نسرعوه. دونك في هاد لا لوا نشوفو بيان لو فيت كو ام سي لينيرسي، يعني ام تمثل عطالة الجسم. ماتنون لو برينسيپ دي اكسيون ريسيبروك. واش كنتو تقولوا في الليسي؟ سي ان اوبجي دونك ان اوبجي A agit sur un objet B avec une force FA sur B. إلا كان جسم A يؤثر على جسم B بقوة FA على B، B agit sur A avec une force FB sur A qui est égale à moins FA sur B. Donc, si un objet A agit sur un objet B avec une force FA sur B, alors B agit sur A avec une force opposée. إذا كان الجسم A يؤثر على الجسم B بقوة F على B، فB يؤثر على A بقوة معاكسة. Donc هذا c'est le principe des actions réciproques. Mais surtout في الليسي تاني كنتو تقولوا التأثير تاع B على A يكون آني، il est simultané. واش معناتها؟ حب يقول au même instant وين A il agit sur B, B va agir sur A. ما كاش ان décalage horaire ما بيناتهم، ماشي A يأثر على B من بعد B يعاود يأثر على A، نو. دونك في المومون وين A يأثر على B، في هذاك لو مومون بدات B يأثر على A. هذا سي لو برينسيپ يقولوا دو لا سيمultanéité، يعني مبدأ الآنية. هذه شفتوها في الليسي. هذا منين جا؟ إلا حبيتو تشوفو منين جا on va faire la même chose que ce qu'on a fait en haut. نوري لكم منين جا لو برينسيپ هذا. إلا تشفاو في لا فيديو précédente درنا un petit exemple où on a calculé la vitesse de recul d'un fusil qui tire une balle. نقدروا ناخذوا le même exemple، ناخذوا un système physique constitué de deux objets A et B. هذا le système A، donc عندنا un système A plus B isolé. واش معناتها isolé؟ الجملة الفيزيائية A زائد B معزولة. حب يقول
من l'extérieur ما كاش حاجه تاثر على A ou B. Ça veut dire que la quantité de mouvement totale تاع le système هذا elle reste constante. هذا شفناه. C'est le principe de conservation de la quantité de mouvement. Mais داخل le système A يقدر يأثر على B يأثر على A. Donc A il أثر على B. B la quantité de mouvement تاعو وحده تتبدل. و A il تأثر من B la quantité de mouvement تاعو تتبدل. Donc واش نقدروا نقولوا؟ إلا صرات بيناتهم une interaction, la quantité de mouvement total après l'interaction, elle est égale à la quantité de mouvement total avant l'interaction. Ça veut dire que PA' plus PB' c'est égal à PA plus PB. واش معناتها؟ بيقول كمية الحركة تاع A وكمية الحركة تاع B بعد ما صرات الانتراكسيون، بعد ما صرات التأثير المتبادل بيناتهم، elle est égale à كمية الحركة تاع A وكمية الحركة تاع B قبل التأثير. Alors ce qu'on va faire, on va ramener هذه لهنا P'B moins PB, ce sera égal à PA moins P'A. نقدر نقول سي موان نخرج موان ونقول سي P'A moins PA. وعلاه انا نحب نكتب توجور quantité de mouvement final moins initial باش واش نقول delta PB, la variation de la quantité de mouvement de l'objet B, elle est égale à moins la variation de la quantité de mouvement de l'objet A. هذه تقدروا تفيريفيوها في هذاك l'exemple تاع le fusil et la balle. Maintenant, il a l'interaction ما بين les deux objets A et B تطلبت مدة زمنية دلتا T. نقدر نقسم هكذا على دلتا T وعلى دلتا T. Mais delta PB sur delta T, c'est quoi? C'est la force c'est la définition. Donc, un objet qui subit une force, sa quantité de mouvement va varier. Qui la variation, diviser la variation de la quantité de mouvement par le temps, واش نلقى la force qui agit على هذاك l'objet. Donc, هنا la variation de la quantité de mouvement تاع B كي نقسمها على delta T تعطي لي la force اللي راهي تأثر على B. شكون هي؟ C'est FA sur B. C'est moins la variation de la quantité de mouvement تاع A كي نقسمها على الوقت تعطينا la force qui agit sur A. Donc تعطي لي شكون FB sur A. Donc on vient de montrer d'où vient le principe des actions réciproques. Donc راكو تشوفوا الفائدة تاع la quantité de mouvement ou le principe de conservation de la quantité de mouvement. Donc هنا on a terminé les trois principes. Je voudrais maintenant rajouter une remarque. هاد la remarque ننصحكم تتبعوا معايا مليح فيها. وعلاه تتبعوا معايا مليح فيها parce que راح نديرها على جال une erreur que j'ai remarquée عند la plupart des étudiants qui يجيو من الليسي. ما باليش ملي جايه هاد l'erreur هادي منين راهم يتعلموها بصح il faut تتنحى l'erreur هادي. Beaucoup d'étudiants علموا لهم في الليسي هكذا، كانوا يقولوا لهم الجسم كي نلقاوه ساكن ولا في حركة مستقيمة منتظمة واش نقولوا مبدأ العطالة محقق. العكس، لو كان ما نلقاهش ني ساكن ني في حركة مستقيمة منتظمة، نلقاه باغ اكزومبل في حركة متسارعة ولا متباطئة ولا منحنية ولا أي وحدة من الحركات اللي ما تكونش وحدة من هاد الزوج، كانوا يقولوا لهم مبدأ العطالة le principe d'inertie donc غير محقق non vérifié. Alors هنا regardez bien ce que je vais faire. هادي باش تنساوها تنحيوها من بالكم هاد لا راغل هادي c'est faux. هنا كاين un grave problème de logique لازم يتنحى. Alors باش تفهموا مليح هاد كومون ريبوندر ا سا قبل ما نعاود نهضر على البرانسيب دينيرسي نعلمكم un برانسيب في المات. في المات نقولوا si A implique B non B implique non A. Ça veut dire quoi? إلا كان قضية A تستلزم قضية B، يعني كي تتحقق A حتما B تتحقق حتما. دونك A إلا تحققت elle implique يعني تستلزم انه B تتحقق. انا نجي نلقى B ما تحققش
وشنو هالسبة؟ صافي دير كو أ راهي غير محقق. هذا يسميوها، هذه يسميوها لا كونترابوزي، العكس النقيض. دونك هنا نيوتن واش يقول نيوتن؟ سي لا سوم دي فورس elle est égale à 0. Ça veut dire quoi? On a deux possibilités. L'objet est soit au repos, soit en mouvement rectiligne uniforme. Donc هذا وشنو؟ سي الاستلزام. وشنو دوكا العكس النقيض للاستلزام، لا كونترابوزي تاعو؟ نديرو هكذا اون بار. Si l'objet n'est pas au repos et n'est pas en mouvement rectiligne uniforme، حب يقول l'objet تاعنا يكون عنده un mouvement par exemple rectiligne accéléré، un mouvement curviligne، peu importe. المهم ما يتحقوش هاد زوج. حتما la somme des forces égale à 0 ما تتحققش. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la somme des forces n'est pas nulle. Donc la contraposée elle fait partie du principe de Newton. Donc نتوما كانوا يقولوا لكم باش تقولوا مبدأ العطالة محقق ولا غير محقق ما تهتموش بهذا الكوتي. كانوا يقول لكم شوفوا لوبجي سي لو ريبو ou en mouvement rectiligne uniforme ولا لا. هنا ça n'a pas de sens. حنا نشوفوا اسكو هاد زوج elles sont compatibles. وقتاش نقولوا مبدأ العطالة غير محقق؟ كي نلقى ان كروازمون، نلقى somme des forces égale à 0، بصح نلقى باغ اكزومبل لو موبيل راهو عنده موفمون ريكتيلين اكسيليري ولا موفمون كيرفيلين، هنا سي لوجيك. ولا نلقى لا سوم دي فورس كي ني با نول، مجموع القوى غير معدوم، بصح الموبيل تاعنا نلقاه ساكن كيما واش صرا من قبل. هنا شوفوا مليح، نلقى لا سوم دي فورس ال ني با نول، بصح الموبيل اللي هو ريبو. هنا كاين تناقض، هنا نقول لي نون فيريفي. دوكا هنا نلقى ان موفمون ريكتيلي يونيفورميمون اكسيليري، حركه متسارعه. نتوما في الليسي ما بيش وعلاه تعلمتوا حركه متسارعه تقولوا مبدا العطله غير محقق. نو، حركه متسارعه نشوف كيف راه مجموع القوى، نلقى مجموع القوى معدوم مهمله فوق، ما عندهاش معنى. بصح انا كي نلقى حركه متسارعه ونلقى كاين قوه، هذيك القوه راهي تتسبب في التسارع، مهمله مبدا العطله هنا محقق. دونك فيت تريز اتونسيون، هذيك لا ريغل اللي تعلمتوها هاديه فو لوبليي. مبدأ العطالة كي نكونوا دون ان روبير دينيرسي، لو فات اللي رانا في معلم عطالي، مبدأ العطالة دايما محقق. الجسم يكون في سكون، حركة مستقيمة منتظمة منحنية متسارعة متباطئة بانتظام، لا يكون في حركة دائرية، بو امبورت لو موفمون، مبدأ العطالة محقق. واني قلتها لكم، إلا حبيتوا تفهموا هذه حوسوا دي كور سور انترنت، ان ليفر دالجبر، عاودوا شوية ديروا لا لوجيك ماتيماتيك، سي تري امبورطون. دونك لازم تعرفوا واش معناتها العكس النقيض ou bien la contraposée. دونك بهذا نكملوا لا فيديو دي تاع اليوم. يعطيكم صحة والسلام عليكم.